Salam li nabi habibina. Ya Allah ya Rabbana, anta mahasibina, ridhaka madhukuna dunyana wa urana. Ya Rahmanu ya Rahim, ya Maliku ya Kudus, ya Salamu ya Mu'min, ya Muhimin ya Aziz, Jabar mutakabir, ya Holiku ya Barik, ya Musawir ya Hofar, ya Koharu ya Wahab, ya Razaku ya Fatah, ya Alimu ya Qabid, ya Basitu ya Hafid, ya Rafiku ya Mu'is, ya Mudilu ya Sami, ya Basiru ya Hakam, ya Adlu ya Latif, ya Khabiru ya Halim, ya Alimu ya Ghafur, ya Syakuru ya Ali, ya Kabiru ya Hafid, ya Mukidu ya Hasib, ya Jalilu ya Karim, ya Rahimu ya Mujib, ya Wasilu ya Hakim, ya Wadudu ya Majid, ya Baisu ya Syahid, ya Haku ya Wakil, ya Qawiyu ya Matin, ya Waliyu ya Amin, ya Musi, ya Mudi, ya Muhidu, ya Mujid, ya Mumidu, ya Hayu, ya Qayyumu, ya Wajid, ya Majidu, ya Wahid, ya Ahadu, ya Samad, ya Qadir, ya Muqtadir, ya Muqaddim, ya Muakhir, ya Awalu, ya Akhir, ya Dahiru, ya Batin, ya Wali Muta'ali, ya Baru, ya Tawab, ya Munakim, ya Aku, ya Ra'ufu, ya Malik, Malikal Mulki, Tajajali, Mahitra, ya Musidu, ya Jami, ya Wamir, ya Mumi, ya Mani, ya Dar, ya Nafi, ya Nam, ya Hadi, ya Bagi, ya Bagi, ya Waris, ya Rasidu, ya Sabur, ya Jaladikum, ya Allah, ya Rabbana, Anta Mawasuduna, Ridha Kama Kukuna, Dunana Wa Kurana, ya Rahmanu ya Rahim, ya Maliku ya Kudus, ya Salamu ya Mu'min, ya Muhammad ya Aziz, ya Jabbar Mutakabir, ya Khaliku ya Barik, ya Musawir ya Ghafar, ya Qaharu ya Wahab, ya Razzaqu ya Fatah, ya Alimu ya Qawwim, ya Basitu ya Hafid, ya Rafi'u ya Mu'is, ya Mudilu ya Sami, ya Basiru ya Hakam, ya Adlu ya Latif, ya Khabiru ya Halim, ya Alimu ya Wafur, ya Syakuru ya Ali, ya Kabiru ya Hafid, ya Mukitu ya Hasib, ya Jalilu ya Karim, ya Raqibu ya Mujib, ya Wasi'u ya Hakim, ya Wadudu ya Majid, ya Ba'isu ya Syahid, ya Haku ya Wakil, ya Qawiyu ya Matin, ya Waliyu ya Hamid, ya Musi, ya Mudi, ya Mu'idu, ya Mu'i, ya Mumidu, ya Hayu, ya Qayyumu, ya Wajib, ya Majidu, ya Wahid, ya Ahadu, ya Samad, ya Qadir, ya Muqtadir, ya Muqaddim, ya Muakhir, ya Awalu, ya Akhir, ya Dahiru, ya Batin, ya Wali Muta'ali, ya Baru, ya Tawab, ya Muntakim, ya Aku, ya Ra'ufu, ya Malik, Malikal Mulki, Dajjalani, wal Ikram, ya Muqsidu, ya Jami, ya Waliyu, ya Mu, ya Mani, ya Dar, ya Nabi, ya Nur, ya Adi, ya Badi, ya Baqi, ya Waris, ya Rasidu, ya Sabur, Ajajalani, Nur, ya Allah ya Rabbana, anta mawsuduna, ridhaka madhukuna, dunyana wa urana, ya Rahmanu ya Rahim, ya Maliku ya Kudus, ya Salamu ya Mu'min, ya Muhaimin ya Aziz, ya Jabbar Mutakabbir, ya Khaliqu ya Barik, ya Musawwir ya Ghafar, ya Qaharu ya Wahab, ya Razzaqu ya Fatah, ya Alimu ya Qabid, ya Basitu ya Hafid, ya Rafi'u ya Mu'is, ya Mudilu ya Sami, ya Basiru ya Hakam, ya ya Latif, ya Khabiru, ya Halim, ya Adimu, ya Ghafur, ya Syakuru, ya Alim, ya Kadiru, ya Habib, ya Mukidu, ya Hasib, ya Jalilu, ya Karim, ya Rabibu, ya Mujib, ya Wasi'u, ya Hakim, ya Wadudu, ya Majid, ya Ba'isu, ya Syahid, ya Haku, ya Wakil, ya Qawiyu, ya Matin, ya Waliyu, ya Amin, ya Musi, ya Mudi, ya Mu'idu, ya Mu'id, ya Mumidu, ya Hayu, ya Qayyumu, ya Wajid, ya Majidu, ya Wahid, ya Ahadu, ya Samad, ya Qadir, ya Muqtadir, ya Muqaddim, ya Muakhir, ya Awalu, ya Akhir, ya Dahiru, ya Batin, ya Wali Muta'ali, ya Baru, ya Tawab, ya Muntakim, ya Aku, ya Ra'ufu, ya Malik, Malikal Mulki, Dajjalali, Wal Ikram, ya Musidu, ya Jami, ya Hudi, ya Muni, ya Mani, ya Dar, ya Nabi, ya Nur, ya Hadi, ya Badi, ya Baqi, ya Waris, ya Rasidu, ya Sabur, ya Jaladikum, bi asmaikal husna ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa dhurriyyatina
Akhir ansai atina wasdur ala uyubina Najibur ala nung suningna warfak darajatina Ajidna ilman nafi'ah wariskol wasi'ah Alalan tayyiba wa amalan salihah Wa nawir gulubana wa yasir umurona Asadana keiman hayatina Illa nairir gharibna andi syaribaini Wal qurba raja'una ahiranin al-muna Lali maqasidana wa bihawa ijana Alhamdulillahina ala bihajana Salli wa sallim ala tuha khalili rahman Alihi wa sabihi ala
Allah, Mbak, ya Allah, kabulkanlah permohonan kami semua, ya Allah, khususnya yang dikirim doa, ya Allah, kabulkanlah mereka semuanya, dan berilah kesejahteraan di dunia dan akhirat. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina. Rabbana, ya Allah, ihfazna wa yumin syarri jinni wa syarri syaitan. Amin. Jadi kami syarwana amra wa bala wa bala min afatihi. Alamun sunna wa yama wa min qadirin. Alamun sunna wa yama wa min qadirin. Alamun sunna wa yama wa min qadirin. Ala jinna wa yama wa min qadirin. Wa jirman nasiratin. Wa khudir man khudir man zimin. Wa li adadim wa li khudir man zimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Allahumma la taj'alna fi ma'siyatin wa la taghfirna wa la hamman illa farajta wa la 'ibran illa hadarta wa la 'uzran illa jannata wa la jannata illa jannata min abadin ya rahman ya rahim ya mujib ya rahman rahim. Demikian mujadah jadwal saya, selanjutnya adalah acara berikutnya, monggo. Ya, acaranya setelah ini sarapan pagi. Terus sarapan pagi, terus nanti jam berapa? Sudah setengah tujuh. Jadi diarahnya kota Anu, diarahnya di mana? Di kota Madinah besok pagi kita naik bis ya, jam 7 pagi kumpul di lobi, terus kita ke kota Madinah. Karena ini sore nanti habis asar kita langsung mau ke Raudhah ya. Kesempatannya ke Raudhah cuma satu sekali aja, itu pun harus pakai tasrih ya, pakai surat izin untuk masuk ke Raudhah. Kesempatan kita besok untuk bapak-bapak habis asar, ibu-ibu jam 10:30 malam.